Manatu e tatau loa ona sii le level o le o le tatou approach i le atunuu. E le gata i le tatou o atu, ia silasila mai Samoa, e le o le, e le o le galu lea na tatou o atu muamua. Ioe. Faaee se isi galu fou. Ia lea lava la na tapena. Na matuai tapena le galu fou lea, e le gata la i tapenaga o mea uma lava, a o le anavatau. Leaga lea ua tau fai fofola uma nei ia mafaufauga o isi Vaega Faaupufai. O lea lava na tatou fofola faatasi. Ioe. A o le mea taua la, se faafetai ua maua se latou mea aoga o le o foi latou e fai latou road show. Atu le ituna lea tau soso atu ai. Aua o lea foi ou te manatua i le taimi lea o le 21, 20 lea e faaauau ai le fono foi lea a le Palemene. Pe sau ai le upu foi lele pe lea na saunoa i ai, o le mea mai fafo le mea lea e le se, ia ma faaigoa foi pei se koneseti le mea lea e alu. A lea ua lea ua o latou fai, lona uiga e i ai le aoga tele o le o le mataupu lea e taumafai atu, lea foi ua faamaite e le FAST. Ae silasila i ai upu ma tala na fai. Ua fai fai vai atu, a le mulimuli mai, e le iloa po o fea e tutu ai. E oo vai atu loa ua mulimuli mai. Ae le o se mulimuli lelei la. O le mulimuli taumuimui, taufaaleaga ma le taufaasese. Ia lea lava la e alu i le taimi lenei. Ua silasila le amataga o le feiloaiga mai itumalo, itumalo i le itumalo. E le osooso solo, tai pei o le mea foi lea o le maua atu i i puga i i, a, o le taulavelavea atu i oso i i, maua atu i ae alo toele mai i. Leai. E pei foi lele e fuafua ia ia aga e mulimulitai mai fua e tau tau faatusatusa mai fua latou latou mea kopi la e omai ai, aua lea na muamua lau le kopi, sorry. Ia ae fai atu alii le kopi silisili alii, ae fai mai alii. Ua lea sa i ai le tulaga lena i Savaii, o le FAST lea i le taeao, a lau mai foi latou, o le itumalo lava lea e sosoo atu ai lea e sosoo lava le latou, latou faaaliga foi la e fai ai. O le itu taua mo au Apulu, manaia, tatou o uma i le atunuu, ona vaai loa lea o le atunuu. Le eseesega. Le eseesega. Ai lea o le atunuu po o ai la le Vaega Faaupufai po o le aiga e sao, mautu ma amiotonu a latou folasaga. A, aua o le mea muamua lena lea na ou fai atu, e ese le folasaga e le o ni sui tauva e o fofola ia ia anavatau o mea le oo i ai lo latou, e le tatau ona oo i ai lo latou tautatala e le o latou ni sui tauva. Ia lea ua folafola le auala laupapa, folafola le mau suiga tetele e fai. O ai la, o ai e tali o latou le faamoemoe? E lea foi na ou faalogo atu i le, i le mea lea na pisa mulimuli mai nei i le fesili a le sea foi lea i tua. O ai la na talanoa ma le sea? O le faipule. Na e agatonu lava le, o le faipule. Faafeagaiga. Faafeagaiga. E la foi saunoa le taitai o le Itu Agai, e te le talanoa le faipule, e talanoa le taitai. E le o le tuuaiga manulauti lea na tatou avea. E ese lau upu e fai, ese le upu a le Taitaifono ma le Sui Taitai ma latou, ia ma le, ma le upu a le sui tauva. E felanulanuai lelei le tatou tapenaga. Aisea? Ia aua ne i taga tasi. A ia matuai tulai lelei o le ula lea sui filifiloi lea tapena, ina ia malamalama le atunuu. Ae o le ala o le mea lea na i ai nei, le mea lea nei, tasi lava lua leo, ia na alu ai lava laia, taamilo atu lava i, foi mai toe taamilo alu i fafo o le space toe sau, toe taamilo ifo i le isi ogalalolagi sau, ae le talia le fesili. O le eseesega lena, o le mea lea sa tatou faia, o le feiloai. E muliaina, e muliaina, masalo a, a pulu au maitaua, na se fulu loa itumalo talu na fola le anavatau. Tatou te toe o atu i le isi itumalo 11, ua malamalama tagata. Pau lava le mea lea e look forward mai ai le feiloaiga, o le feiloai. Se i faaula, se i failotu, se i faafofoga i, i le matautia o le oopopo o le gagana, ia ma le aganuu lea na nofo ma tatou tulafale ia e folafola ava. Ma se i faafofoga i le silasila i le fetalai a le tootoo fetalai i le aso. Ia, ma nai mea laiti e tau ina faafelaunaunaau ai. A o le mea autu i lau matau, o le faatalitali mai o aiga se i se femilitino. O le mea taua lena mo au ia. E tatou te uma mai Savaii, Ou te le iloa po o le a le isi tala o le a toe fai i Tumua nei. 20 itumalo, na matamata uma atu ai le 31 itumalo lea i Upolu. E tatou te o atu la, ua matuai maioio lelei ia latou le anavatau. E i ai nai isi mea laiti na tatou toe liuliu, tatou toe tilotilo ma vaavaai, a o le atoaga atoa ia o le fatu o le fesilafaiga ma le feiloaiga. Ma o le mea pito sili lena na tupito i le tulaga o le gagana. E le gagana lea ma te pisa soo ai ma le toeaina. A ua apaapa atu i le gagana, fai mai, e aua e ke gagana i gagana e ke mapo upu, e ke mapo gagana. O nei le Palemene. E le uua fa. Ioe, e le uua fa upu. Apulu, i le Palemene a lena ia. E a tatou o loa e feiloai ma le atunuu, faaeteete, e faaeteete. O le atunuu o le atunuu e fesilafai, e pale i lona ao ona faalagilagiga, ae fatu i lona loto lona faaaloalo. E pei ona ou fai atu, o le a le vevesi ma le a mea ia e pipisa ai, e taunuu loa le saofaiga i le Maota, o le a talanoa le atunuu, ona e iloa loa lea i ina le uiga moni o le toafimalie o le tu ma le aganuu a Samoa, e malu ai le atunuu. Lea na tatou faia. A o le isi la mea pito sili ona tele, o apoapoaiga tama faaleagaga. Matuai 52 i le aso lenei faigalotu. 52 feau folafola. Na ou faamaumaua uma i lalo mau ma lauga a faifeau. Ma lea foi ua i luga o upega tafailagi. Forever and ever. Ata ia nei ua i luga. E le iloa pe galo afea. Ae a silasila la i le tofa, le tofa lea na tatala, aemaise lava tofa ma faamanuiaga a nuu ma afioaga. Afai o lea e 50 ma ona tupu lauga autu, lauga tali a le nuu, 50 ma ona tupu a tatou lauga, lauga, lauga le nuu ma le, po o le itumalo, ia ma le 50 folafolaga. Ae silasila la i le tele o le sosia ma le o o le aganuu lea na maua ai. Ua e fai mai lava le isi au, tulou lava foi, nai tama fanau foi a le atunuu e fesili mai ia te au, ma ua faasoa foi i ai au ia i le aganuu. Fai mai Laauli, oka oka, faapea au o lau tama lea matua gutu valea aso, a le aso ka fiola e faaleiloga le tino o le tagata. O le sui usufono o Vaimauga 3. Ia, savalivali mai faaause le tino o le tama o Nonu. Ia, ae tatala atu le auafa, ua leai. E foi mai oe PhD of Samoan culture. O le tulaga lena taua lau Afioga, o lea tau matau atu le anavatau, o le aiga, o le aganuu, o le faakerisiano. Ae pei la o fausaga ia lea ua toe faamalosia ma toe tapue. Aemaise nai aiga la ua silafia lelei lava e le itumalo, oi, o le matou tagata lea, ia, ta'i le sua, fai le faaaloalo. Pei la o le isi itu lena lea e i tua mai o le mea atoa lea o le tautalaiga o le anavatau, ua toe faamalosia atoa ai sootaga o tagata, o sootaga o nuu, o sootaga o aiga. E tele ala le taua atu. E te silafia Apulu, e le soona fetaloloai Samoa. E ala ona fesaloloai o ona gafa, o ona sootaga, o ona aiga, o ona itu taulagi. Lea la na faatino ai. E na ona faasalalau ua o le 61 sui lea na tatou i ai. E leai se isi na toe nofonofo. Oi talofa e, o si ou keiki. Auoi talofa e, o si ou keiki. Amata loa i ina ona fai le mea la lea o le saili o lou ala i Malo ma lou gafa i Malo. O le mea tele lena, ou te le iloa i ai pe na fai nisi faalauiloa faapea a le isi Vaega Faaupufai. A o tatou ia ma le tatou anava, se i silasila le itumalo, o ai lea? O ai le tama lea? Fea sona aiga? Fea sona nuu? Ia e fai fo, sole. E se le sao o le upu lea, e tele aa o le tagata i lou aa o le laa. E lau tatou tautino ma tatou taunuu ai. A o le fiafiaga sili ia te au Apulu i lau matau ua matuai mapo le gagana, matuai atoa le faautautaga, matuai faafoi lava le mea lea na tatou naunau ai. Apulu o Samoa ua uma ona tofi. ua iloa aiga, ua iloa tama, ua iloa faleupolu o tofiga. E leai se malae faitaulia o Samoa tatou te le i ulufale i ai. Leulumoega, Tuisamau, Lufilufi, Aiga i le Tai, Vaa o Fonoti, malae faitaulia ma tootoo o malae ia. Tatou ulufale uma. Tatou o i Salafai, Safotulafai, Vaituutuu, Finao, Vaisigano, Faletoi, Vailoa. Na tatou ulufale uma ai. Ioe. Ma malae e tua i ai malae ia. O le a la le isi mea o toe totoe?